Alors ça c'est Thomas qui mange en mode galère. Adrien, fais voir comment tu manges. Adrien mange. Y'a pas le zoom. Un kebab. Attends, attends. Je suis péco. Ok. Non mais vous êtes pire que des clophards là. Ah bah il est à La maison, fond. elle est pas grave. Si, on vit en colocation. On n'a même pas de toit. T'as vu comment il est grave notre bien, notre toit? Waouh. Il est bleu. On dirait le ciel. Ouais, ça va parfaitement avec la couleur. Ça va plus. Oui. La cuillère.